الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. حديث البراء بن عازب، ibá hadis beci azim hadis. Hóboror babote Rasulullah aláihis salatu wassalam eddin neille de eçe Ansari bái uggwar janaza. Aijjó dofon no, Rasulullah aláihis salatu wassalam loi sahaba ókkol loiyóre boicce, beci ibrot tadabbur gorer. Fottí ekzonor matár maze boicce fán Nabiyullah aláihis salatu wassalam kene uore mikká sa, kene mikká sa, kene asmanor ikká sar, kene zominor ikká sar, sairé hoódde, أعوذ بالله من عذاب القبر، أعوذ بالله من عذاب القبر، أعوذ بالله من عذاب القبر. Hoómmottú hoói baade hoódde, إن العبد المؤمن إذا كان في قبل من الآخرة. Bonda zettót maze duniyaré feth di féla, ahérotor ikká aiyé, جاءه ملك, fírista aiyóre íbar matár maze tiyaiyóre hoóde, اخرجي أيتها النفس المطمئنة. Bála manúic óiye de óile, ó nofsó, ó bála nofsó, mutmain nofsó, aiyó magfirotor ikká, Allar rizamondir ikká. فتخرج نفسه فتسيل كما يسيل قطر السماء. Beci aram sáte normi goríyore ruh íbar neele. Fírista ókkol ar hodún aiyé jonnotottú, بيض الوجوه, beci cúndoijja cehera, كأن وجوههم الشمس. Ítarar cehera sailé belor dhoilla en for, معهم أكفان من أكفان الجنة. Jonnotor kofon loi aiccé, jonnotor kúcbu loi aiccé. فيجلسون منه مد البصر. Tarar muúntu ek sogor foñtore dun fírista ókkol aiccé. فإذا قبضها لم يدعوها في يده. Ruh zodi loi félaiye de óile, ítarar átor maze no raker. Ezzone ar ezzonore der. Hoódde, توفته رسلنا وهم لا يفرطون. Añárar fírista ókkole ruh ezzonottú ar ezzonore loi zar. فتخرج نفسه كأطيب ريح وجدت. Endilla cúndoijja ruh, endilla cúndoijja kúcbu. فتعرج به الملائكة. Fírista ókkol ezzon ar ezzonore asmanot, ezzon ar ezzonore loi zar. Subhanallah, beggúne hoódde, añár ikkattú ano, añár ikkattú ano. يأتون على جند فيما بين السماء والأرض إلا قالوا. Fírista ókkole hoó, ibá har ruh, en cúndoijja ruh, ما هذه الروح, en kúcbu uçer ibá hon? بأحسن أسماء فلان, ibá folana bála manúic, ibá maincóre bálar ikká dawot dil de, nomazore hefazot goijjil de, حتى ينتهوا إلى أبواب سماء الدنيا. Duniyar asmanor dur foóñse, فيفتح له وتشيعه من كل سماء مقربوها. Fírista, asmanor fíristaye, ítara beggúne keéngori uore loi zaibolla, حتى ينتهى به إلى السماء السابعة. Hát asman foijjonto íbar ruhore tuli féla. Te ki awaz aiyé? اكتبوا كتابه في عليين. Ó mor fírista ókkol, íbar ruh illiyinor maze leki félo. ثم يقال: ردوه إلى الأرض. Zominor maze firai do. فإني وعدتهم, añí wada goijjí, أني منها خلقتهم وفيها نعيدهم ومنها نخرجهم تارة أخرى. Meçittú foida goijjí, entú moijjé, arammottú meçir maze loutar, entú añí arammottú ziyata goijjum. فيرد إلى الأرض وتعاد روحه في جسده. Ruh arammottú íbar eçe firi aibó zominot. ويأتيه ملكان, duwa fírista íbar hoboror maze aibó. شديد الانتهار، فينتهرانه, buwa goráibo. Hoibó de, من ربك وما دينك؟ Tuáñr Rob, tuáñr din, tuáñr nobi hon? Mumin Allar maze íbare sabit rakí juab di farer, ربي الله وديني الإسلام. Añár Rob Allah, añár din Islam. فيقولان, e dunó juab di félaile hoibo de, ما هذا الروح، ما هذا الرجل, ibá hon? Tuñí sinó né? Tuáñrare ede di feçáiye de Allar, hoibo, هو رسول الله, ibá añárar Rosul. فيقولان, juab dibo de, وما يدريك, keéngorí ót faiyó ibá Rosul de? جاءنا بالبينات من ربنا, añárar ede hujjot aiccé, dolil aiccé, añára iman ainní, biccác goijjí. قال وذلك قوله, Allar hoil de Kuranot, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Duniyait ahératot Allar sabit raibo hoil de muminore, ibáre sabit raikké. Awaz aiyér, ينادي, ki hoór? وينادي مناد من السماء أن قد صدق عبدي, mor bondaye hásá hoiyé, فألبسوه من الجنة, ibáre jonnotor bisana do, وأفرشوه منها, ibáre, ibár farca, jonnotor farca do, وأروه منزله منها, jonnotor ibár thíkana do, فيلبس من الجنة, jonnotor libas, jonnotor bisana, ويرى منزله فيها, ibár jonnotor thíkana dekíbo. يفسح له مد بصره, ek sógor fodore dur kúla ói zaiboi. Allahu Akbar. ويمثل له, ferista surot loi aibo, beci cúndoijja surot loi. Ibá kúci óibo, hoibo de, رجل حسن الوجه طيب الريح حسن الثياب, in cúndoijja cehera, endilla kúcbo, endilla bála cúndoijja hoór, tuñí hon? فيقول, hoibo de, أبشر بما أعد الله لك. Kúci ó, bacárot, Allar mazé tuáñlla toiyar raikké de ki? أبشر برضوان من الله. Allar ridwan, Allar tuáñlla razi óiye. وجنات فيها نعيم مقيم. Tuáñlla jannat naim, jannat abadi, jannat Allar toiyar gorí diyé. Ki juab dibo? Hoibo de, بشرك الله بخير. Allar tuáñre yó bála bacárot do. Tuñí hon, en saite beci cúndoijja cehera, bála loiyóre aiccó. Juab der de, هذا يومك الذي كنت توعد والأمن الذي كنت توعد. Din ibá, Allar tuáñre wada goijjíl de, koboror mazé jonnot óibo buliyóre, ei wada yián, أنا عملك الصالح, añí tuáñr bála ham. Tuáñr bála ham, ziín duniyait bála ham gorír, iín ferista cúndoijja cehera loiyóre aibo. Hoibo de, فوالله ما علمتك إلا كنت سريعا في طاعة الله. Añí tuáñre duniyar mazé bála hamor mazé beggúnor age dekítam, بطيئا عن معصيتي, burair mazé beci fissá dekílam. فجزاك الله خيرا. Yián koborot Allar mazé tuáñre bodola der de. فيقول, kúciye hodda fari zargoi, tái no fariyóre hoó de, يا رب أقم الساعة كي أرجع إلى أهلي ومالي. Ó Allah, kiyamot kaim goró, toratori kiyamot kaim goró, kiyá? Añár bou fuaindór eçe zaibolla, huriyór eçe zaibolla, jonnotor eçe zaibolla. Ki juab dibo? اسكن، اسكن, gúm zo, aram goró. Allahu Akbar. En cúndoijja gúm zaibo de, zendilla dula duli noiya cúndor biya goijjé de aramor sáte kúcir gúm zaibo, endilla gorí koborot gúm zaibo. Zodi Allar mazé añárare ibára manúic banok, zibár amol kobul óiye, Allar mazé ibáre jonnot, koboror de jonnot banaiye. Kintu manúic ibá fajir, kafer, ibá tuáñrare hefazot gorok, dure rakok. كان في قبل من الآخرة, zettót duniyare fit di ahérator ikká zar, ferista aibo, matá mazé tiyaibo, hoibo de, اخرجي أيتها النفس الخبيثة, ó khabisi nafs, ner, أبشري بسخط الله وغضبه, Allar gozobor bacárot lo. Ferista aibo de ar hodún, ibár ruh loile motor, hondilla, keéngorí ruh, والنازعات غرقا, beci sokto gorí ibár ruh loibo. Lukaibóu, ekká ekká lukibálla bóliyaré saibóu. فتنزل ملائكة سود الوجوه, fírista ókkol lamibóu de bicí, hala cehera wala, ítarar fúañti kofón ainné de, keñc wala. فإذا قبضها الملك, zettót fíristaye ruhoré kobz goríbou, قاموا فلم يضعوها في يده, íbar átor mazé raikto no dibou. Ziín hósara hala cehera wala aiccí ítara loi félaibou. فتفرق في جسده, ruh ikká uikká lukaibálla bóli lukibálla saibóu. فيستخرجها, neelaibóu bicí duk goríyoré. Zibá kofón ainné ínor mazé raibóu, bicí bodbú bac uçíbou. فلا تمر على جند فيما بين السماء والأرض. Íbar ruhoré zettót mazé loi zaito saibóu, fírista ókkole hoibóu, íba har ruh? ما هذه الروح الخبيثة؟ Íba khabis ruh har? فيقولون هذا فلان, íba falana. Falana khabisi goijjíl de, fahcai goijjíl de, burai goijjíl de, ricwot háil de, endilla maincóre hórafi goijjíl de, manúic íba. En hoi, حتى ينتهوا به إلى السماء الدنيا, asmani duniyaré zettót foóñsibóu, فلا يفتح له, doroza kúla no zaibóu. Honó uggwá fíristaye doroza no dibóu. Keén hoibóu? ردوه إلى الأرض, zominor mazé firai loi zao. Íballa ormika loi za, íbar ruhoré loi za no zaibóu. لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. Jamal fúñcar faiyóttu ekkultú goli ókule neeli faribóu, kintu íte fajer kafer jonnotot goli no faribóu. Hondilla mesal diyé só Allar mazé. Fai jamal fúñcar faiyóttu hono goli faribóu? No faribóu. Zeén no faribóu, íte yó hondilla jonnotot goli no faribóu. Asmanor doroza kúla no zaibóu. Entu mela mara zaibóu. ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق فيعاد إلى الأرض. Íbar ruhoré zominor mazé firai diya zaibóu. وتعاد فيه الروح, zettót ruh wafes aibóu, fírista ókkole buwá goraibóu. شديد الانتهار، ينتهرانه, íbaré ze zeçá bái buwá goraibóu, hoibóu de, ما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Íbar babote tuñí ki hoó? Íba de hoói no faribá hon. Maincé hoitó íba Muhammod bóli. لا أدري, añí hoói no fari, fúinnilam maincé hoóilde. En zettót hoibóu, íbaré hoibóu de, لا دريت ولا تليت, tui ín hoói no faros, ín no zanos. فيقول, íbaré, فيضيق عليه قبره, íbar kobororé bicí tong gorí felaibóu. حتى تختلف أضلاعه, ekkulor háñddi ókkule zaibói. ويتمثل له عمله, íbar amol fíristaye, íbar amol fíristar surot loi aibóu. رجل قبيح الوجه, bicí saite nafosón, منتن الريح, bac uçé de endilla. Hósara furan hool loi hoibóu de, أبشر بعذاب الله وسخطه. Allar azabor bocharot lo. En zettót hoibóu íba hoó de, من أنت, tui hon? فوجهك الذي جاء بالشر, endilla hóraf surot, endilla hóraf bocharot dor. Hoibóu de, أنا عملك الخبيث, añí tor hóraf amol. والله ما علمتك إلا كنت بطيئا في طاعة الله. Duniyar mazé balar mazé bicí gari goijjíli Allar taatot, سريعا في معصيته, hórafor mazé beggúnor age giyíli. فيقيض له أصم أبكم. Íballa fírista añdá, nafang, endilla fírista mukallaf goríbou. معه مرزبة, ettór uggwá háñtura, لو ضرب فيها فيل صار ترابا. Háñtire maille háñtura íba loi, háñti uddá meçi ói zaibói. أو قال رميما, reza reza ói zaibói. فيضربه ضربة تسمعها الخلائق إلا الثقلين. Maribóu de íbaré, mara íba keskesaibóu de, insán edde jinnat bade beggúne fúnibou. ثم تعاد فيه الروح. Íba ceththa ói zaibói, ruh ar modde wafes aibóu. Endilla فيضربه ضربة, ar uggúa marim, eén gorí gorí kiyamot bor ibar, kiyamot kaim ó fán ibare hálot sorim. E hálot zettót óibo, hoibó de, "رب لا تقم الساعة." Ó Allah, kiyamot kaim no goijjó. Kiyá? Ín koboror mazé e hálot, kiyamotor mazé hon hálot óibo? La ilaha illallah. Manúic uggúa moot óile, bála manúic óiye de óile, ibáre hoibó de, "انظر إلى مقعدك من النار." Yián soó, yián jahannam, tuáñr thíkana jahannam. Bála manúicoré hoibó de, "أبدلك الله به مقعدا في الجنة." Tuáñre jonnot loiyóre bodoli diyé de. Fottí uggúa insánolla diyán thíkana asé, ekkán jahannamot, ekkán jonnotot. Bála goillé jonnoti, jahannamottú basi jonnotor yián faibo. Zodi hóraf óiye de óile ibáre hoibó de, فيضربه, ibáre soza diyat táibo. Jonnotor yián ibáre engori de, há, yián tuáñr thíkana accíl, kintu yiánolla ham no goró, tuáñr thíkana yián jahannamor mazé. Allahu jalla wa ala añáráre kobor, añárar kobor jonnotor ikká rasta ói de endilla kobor bano. Bála amol goríbolla toufik do. Ó hufra, ó gat, ze gat andárottú andár ói zaibo. Zeçé honó rasta no tá, honó for no tá, honó zon fúañti no tá, endilla hufra minan nar ottú añára beggúnore basó. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر. Ó Allah, añáráre koboror azabottú fana do. Ó Allah, añáráre koboror azabottú fana do. Añárar hísab asán gorí do. Añárar loi tuñí razi ói zagói. Añárar ruh mutmain ruh bano. Ó Allah, añára duniyaittú zaibar cómot husnul khitam, kalimatut tauhid fori, tuñí razi ó de engori añárar wofat do. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.